bythefnos curry yr wythnos hon, felly i ni'n barod am ein curry. Fi'n credu erbyn chi gyrraedd amser hyn ar brawn dy Gwener neu nos Wener, mae'r curry yn gallu fod yn handi iawn, yn diwedd Eris? Ydy, bendant. A ni'n neud curry llysieuol heddi, achos fel ni'n gweud, mae'n ddathliad o gyrrys wythnos hyn. Blod fresych a wickpeas neu chickpeas. Wedi dechrau'r broses gyda un winwnsyn fan hyn, wedi ffrio fe, mae chydig bach o olew, mae'n dechrau cydio lot o flas, mae'n wedi carameleiddio. A at hwnna wedyn ni, ni'n mynd i ddechrau ychwanegu'r spices. Mae dy fi fan hyn sinsir ffres, wedi gratio hwnna, ac mae eisiau rhyw beth, 3-4 cm darn bach weddol o seis, achos mae hwn yn mynd i roi bach o res i ni. Ie, tipyn o... A blas. Wyt ti'n gallu defnyddio, dwi ddim wedi llawar, ti'n gallu cael sinsir, wel, dwi'n dweud ffres, mewn jar, tod, yn y ffridge. Di hwnna'n neud yr un peth? Odi. Lle di ddefnyddio hwnna?Ie'r squeezies yna, dyn nhw, ie. Wel, gen ti squeezies, ond mae'n fatha bod i gratio fi neu mwyn bach manol. O, sy'n di gweld o? Mae'n fatha mewn olew neu rhywbeth ydi. Mewn olew neu wedi biclo. Ie, dyna ni. Ie, na, ti'n iawn. A ti'n gael nhw'n bob man, bob barchnad, bob siop gornel i dyn nhw, dyn nhw fe, maen nhw'n bob man. Yn hollol. Wedyn ni, at y spices, mae'r spices i gyd y fi fan hyn, felly cymysgedd o spices, garam masala, 2 llwyde o hwnna, 1 llwyde o turmeric, 1 llwyde o coriander fyna, 2 llwyde, felly ti chi'n gweld rhain mor aml â ni, sef hadau mwstard du. So, ni'n mynd i roi hynna mewn, a bach o chili. Ti bach o gic nhw'n lle? Bydd bach o gic yn y fe, ti'n gormod? A ni'n gweud o hyd, ond mae'r spices ma, unwaith dyn nhw'n rhydd i brynu, a unwaith maen nhw dati, maen nhw'n para am oesoedd, ydyn nhw. Odyn, maen nhw'n para. A ti'n meddwl beth sy'n handi yw felly wneud cymysgedd yn barod. Fel bod ti ddim goffod mesur popeth mas, a wedyn ni jyst ychwanegu fe at y curry. Mae hwnna'n syniad hefyd. Mae'r hadau mwstard na, mae hwnna'n mynd i roi bach o gic i ti, a mae'n rhoi blas bach mwy authentic i'r curry. Fysa chdi'n gallu, to di dweud, crwysio sych wan, bod ti'n cymysgu. Os gen ti ddim yr hada, ti'n gallu dweud mwstad arall a jyst cymysgu fo fewn? Wel, ie, gallu ti. Mae'r hadau sy ore. Oedd y stimiau ni'n meddwl, na, ni'n asaf o'na, ni'n meddwl, dyna ti eisiau dweud go iawn, de? Ie, o reit. Na, o reit, den. Reit, gadael y spices i goginio. Mae'n bwysig bod chi'n gadael nhw goginio'n sych am funud. Chi ddim yn mynd i gael y blas amrwd na o spices os chi'n gadael nhw i goginio. Felly, reit, na hwnna, 2 tomato wedyn ni, wedi torri rein, 2 tomato weddol y seis, wedi torri rein. Felly mae hwnna mewn. Ag pupur coch, wedi torri hwnna hefyd. Hwnna mewn. A wedyn ni, dyma ni'r blod fresych. Nawr wedi torri rein mewn blodau bach. Mae'n edrych yn bentwr yn y wefelen. Yndi, mae o. Ond un blod fresych canolig yw e. Ond am sy'n gred, maen nhw'n mynd yn bell, yn dweud. Ti'n lle bwydo lot o bobl ar lysiein fel na. Yn hollol. A mae'n, ti'n meddwl? Fysa chdi o blod fresych, dwi ddechrau prynu i tia arbed gwastraff. Blod fresych a brocli di a rhewi. Ie. Wyt ti'n gallu jyst dadlo ar heina ddefnyddio fe? O, gyda di ddefnyddio hwnna hefyd. Bydde dim eisiau gymaint o goginio arno fe. Ie. Bydd hwn yn cymryd rhyw 4 awr falle i goginio unwaith o popeth mewn. Wedyn ni'n mynd i ychwanegu un daten, wedi plico hwn, ac mae hwn yn mynd i helpu i dewhau fe a roi bach mwy o sylwedd falle i'r tysiau eraill. Hwnna mewn, a wedyn ni hwnna mewn. O, mae'r gwynt yn cyrraedd ni fan hyn nawr, Eris. Mae'r spices na'n coginio. Ie. A beth sy'n gret yw, ti wedi rhoi unrhyw lysiau mewn, rili. Tyma, ni wedi cadw at y blod fresych fan hyn, pupur ar gyfer bach o liw hefyd, mae popeth yn tasgu mas yna. Sosban yn digon mowr. Fyna, di fi'n gwybod. Mae mwy sy'n yn digwydd gyda'n Eris. Ie. Fel hyn, dwi'n cwcan, mae mes yn bomban, ond pan mae'n gogaeth proffesiynol yn neud e. Wel. Yes, fel hyn ni'n ei getre. Na, beth yw teledu byw? Yn union. Felly, un tin fyna o llaeth cnau coco. Cymysgu hwnna da gilydd. Nawr, fi'n mynd i ychwanegu tyma bach o ddŵr, newn ni just rinso'r y tin mas. Tyma bach mwy o ddŵr. Ie, mae'n mynd yn bellach wych. Ydy, mae'n mynd yn bellach wych. Gwyd ein tomatos i, tin tomatos yn y fe, mae lot yn sicr o'r ochrau. Oes, yn hollol, mae lot o sicr ochr.
Reit, so troi hwnna. Nawr, mae eisiau bach o halen, na sy'n mwyn mae'r halen, dy fi. O, wel, bod ti'n wylo am halen, fi'n mynd i roi llun bachlach i nawr, achos beth sy yn ffilmo, os chi'n watcha hyn o'n osfercher, yn y Tumble, yn Cymru Bolti. Felly, dwi'n meddwl bod halen draw yn halen. Pen arall. Pen arall. Cymru Bolti. Felly, diolch o galon i Sirin a Sian am y croeso mawr yn y Tumble nos Fercher. Felly, oedd hi'n fendigedig a oedd y curry yn hyfryd iawn. Felly, parhau ddathlu wrthos curry ar heno, a i ni fan hyn ar Prawn Da, wrth gwrs. A mae'n eris ti ffindio'r halen. Fi wedi ffindio'r halen a fi wedi ffindio'r quick peas. Felly, un tin o quick peas, cael gwared ar dŵr a wedyn ni mewn â nhw. A na gyd, gadael y fod nawr. Am chwarter awr ys ti oedd chwarter awr i gymryd. Tan bod y llysiau wedi digoni. Ceiad ar ei ben os e heb. Ceiad ar ei ben na, ie. A fel chi'n gweld, mae dy fi un Mae gen fan i hyn. bowlen o'n blaen a ni hefyd yn barod oes. Ydych chi'n cymryd amdani? O, dwi'n neud. Sorry. A rwy'n i bach o coriander falle ar ei ben. A wedyn ni gwyni fe gyda reis os chi moyn, neu jyst bach o bara nan. Yna gyd sy'n eisiau. Dim yn anffodus ni bod yn trio gweithio ni fita llai o gig nawr, ond fel arfer byddwn ni'n mynd am un gyda cigon. Fel ar ie, na mis lleol, dwi'n, ie, yn aml iawn, lle pethau fwy lleol, ond hyfryd. Nerys, pwdin wedyn dys di, oes Pwdin, ie. Yn arbennig i ti o yn Gwynedd. Wel, gofynnwch am y gewch, mae'n dweud, ie. Hyfryd, neis iawn.